Molok tuir ezame ekivalénsia iha Kupang, Indonézia, membru defisiénsia matan na'in 29 tuir kursu lian Indonézia. Defisiénsia matan na'in 29 hahú tuir kursu lian Indonézia hodi prepara ba ezame ekivalénsia iha Kupang, Indonézia. Kursu lian Indonézia ne'e hanesan treinamentu dahuluk ne'ebé fasilita husi Embaixada Indonézia iha Timor-Leste ba defisiénsia matan sira ne'ebé remata ona iha ensinu rekorrente. Koordinasi di Kementerian Pendidikan Timor Leste untuk mereka mendapat paket C. Paket C ini untuk bisa melanjutkan kuliah nantinya. Jadi kami akan kerja sama juga dengan teman-teman kami di Nusa Tenggara yang akan memberikan ujian sertifikasi paket C. Saya kira itu. Jadi ini sebenarnya pertama ya. Dan kita akan mencoba melakukan yang lebih dari sini karena memang konsep kita bersama Timor Leste sama Indonesia inklusivisme itu ya, artinya semua orang kita kasih kesempatan untuk mendapat pendidikan. Jadi semua orang harus mendapat pendidikan. Aleinde ne'e, kursu lian Indonézia ne'e mós importante hodi promove ema defisiénsia sira hodi bele asesu ba edukasaun. Tanba ita hotu hatene katak ita-nia númeru maluk ho defisiénsia sira, sira-nia asesu ba edukasaun ne'e menus tebetebes. Por volta de 38 mil pessoas ne'e, sira kuaze 15% de'it maka iha asesu ba edukasaun. Entaun, se ita hakarak promove edukasaun inkluzivu, ita hakarak promove liafuan inkluzaun sosiál, ida-ne'e mós faz parte ida ke ita hakarak asegura katak ita-nia maluk ho defisiénsia sira iha asesu ba atividade oioin, liuliu atividade ida importante maka asesu ba edukasaun. Dadus sensus populasaun tinan 2015 hatudu, habitantes millaun 1.3, ema ho defisiénsia iha rihun 38 resin, no populasaun ne'ebé moris iha analfabetu iha rihun 25 resin, husi númeru ne'e boot liu mai husi ema ho defisiénsia, liuliu defisiénsia matan. Totál ema ho defisiénsia matan ne'ebé asesu ba kursu lian Indonézia hamutuk na'in 29, kompostu husi Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste na'in 21, no husi East Timor Blind Union na'in ualu. Tuir oráriu kursu refere sei hala'o durante fulan 3, hahú husi fulan Jullu to'o fulan Outubru tinan ne'e, molok ba hala'o ezame ekivalénsia iha Kupang, Indonézia. Leopoldina de Carvalho, Lamberto da Silva, GMN.